العظيم. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى شيخنا ونوى سلفنا الصالحون إلى حضرة النبي وآل النبي، خصوصا إلى روح حبيب عثمان بن عبد الله بن عقيل بن يحيى، ثم إلى روح شيخنا العارف بالله أبي محمد أمين بدلي، سكمبول أنصاركم، ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا أجمعين، ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات، أن الله تغشانا وإياهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا وعلى أولادنا وذرياتنا المسلمين بأسرارهم، أنوارهم، علومهم، ونفحاتهم، خصوصياتهم، وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، وعلى ما نوى شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ووفقنا واهدنا إلى صراطك المستقيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. Ilmu ta'alluq al-inkisyaf. Ta'alluq inkisyaf, yakni kepada segala yang wajib dan kepada segala yang mustahil dan segala yang jaiz. Adapun kalam, yaitu ta'alluq dilalah. Ta'alluq dilalah baik kepada yang wajib maupun segala yang mustahil maupun segala yang jaiz. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah, mari kita sama-sama mengucap alhamdulillah. Karena dengan berkat taufik hidayah serta rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dapatlah kita sama-sama kembali menunaikan kewajiban kita, salat maghrib berjamaah, sekaligus jua kita sama-sama menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa ibu bapa kita, dan seluruh keluarga kita. Mudah-mudahan kita seberataan dimatiakan Allah dalam keadaan husnul khotimah, dimasukkannya kita ke dalam surganya bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Kemudian mari kita sama-sama mengulangi niat i'tikaf kita. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, di antara 20 sifat yang wajib pada hak Allah Ta'ala itu ada enam sifat yang berta'alluq, yaitu kudrat dan iradat itu ta'alluq taksir kepada segala mumkin, baik mumkin itu ma'dum maupun mumkin itu maujud. Jadi arti ta'alluq itu pasti terjadi. Jadi kehendak Allah, iradat Allah, dan kekuasaan Allah itu pasti terjadi. Di mana terjadinya? Yaitu baik sidin maadakan sesuatu maupun tiada maadakan sesuatu. Jadi artinya segala sesuatu, artinya selain Allah, itu sesuatu itu disebut mumkin lah, atau alam. Nah, adanya alam itu dan tiadanya itu sudah di dalam kehendaknya Allah dan di dalam kekuasaan Allah. Nah, yang kedua, sama dan basar itu ta'alluqnya inkisyaf. Artinya inkisyaf itu nampak dan nyata atau jelas. Nah, di mana jelasnya sama Allah dan basarnya Allah itu segala yang maujud. Yang maujud itu ada yang baharu, ada yang qadim. Artinya bahasa yang mudahnya, nah, segala yang baharu apapun alam ini didengar dan dilihat oleh Allah. Demikian pula zatnya, zatnya dan sifatnya Allah itu dilihat dan didengar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan jelas dan nampak lah. Karena sidin yang menghendakinya dan sidin jua yang memperbuat dengan sifat kudratnya. Adapun berikutnya yaitu ilmu. Ilmu ini ta'alluq inkisaf jua. Artinya lah, segala sesuatu apapun itu diketahui oleh Allah. Baik yang wajib seperti sifat-sifat zat Allah, lah, zatnya, segala sifatnya itu diketahui oleh Allah, maupun segala yang mustahil. Nah, maksud Allah mengetahui segala yang mustahil bukan berarti ada mustahil itu, bukan. Tapi yang dimaksud bahwa Allah mengetahui segala yang mustahil, bahwa mustahil itu tiada pada Allah. Nah, jadi Allah mengetahui bahwa sesuatu yang mustahil itu tiada pada Allah. Contohnya, Allah mustahil punya anak. Ya kah? Allah mustahil punya anak. Nah, Allah mustahil diperanakan. Lam yalid walam yulad. Ya kah, itu dalilnya. Jadi Allah mustahil punya anak dan Allah mustahil diperanakan. Nah, itu Allah tahu bahwa Allah itu tidak punya anak dan Allah tidak diperanakan, artinya kada punya mama, kada punya ibu. Tahu Allah. Lah, nah, karena Allah itu tahu dengan yang mustahil, yang mustahil itu tiada, makanya Tuhan tuh kadada melihat nang mustahil tuh ada. Tuhan tuh kada mendengar nang mustahil tuh ada. Ya kah? Nah, jadi artinya Allah mengetahui dengan segala yang mustahil, maksudnya yang mustahil itu kadada. Mudahan paham aja nah. Ya kah? Nah, nang ada itu nang wajib dan yang jais. Sedang yang mustahil itu kadada lawan Tuhan, tahu Tuhan tuh bahwa itu kadada. Nah, itu maksudnya lah. Nah, kemudian Allah Ta'ala itu mengetahui dengan jelas segala yang jais. Yang jais itu harus ja lah. Nah, kalau lawan Tuhan lah, harus saja Tuhan berbuat, harus saja tiada. Contoh, kita punya niat, kita punya niat bahwa malam hari ini misalnya aku hendak ke masjid, apa ngaran masjid nih? Mukminin, ya kah? Aku nih hendak ke Masjid Mukminin. Itu kan ada niat kita, ya kada? Nah, tinggal apakah niat kita ini sesuai dengan kehendak Allah. Apabila sesuai dengan kehendak Allah, lalu diperbuat dengan kudratnya, datanglah kita di sini. Paham pian lah? Jadi kita datang ke sini kan ada kehendak. Paham? Aku malam hari ini, jar pian siang tuh nah, siang tadi bapadah lawan bini lawan anak atau diri pian sendiri ada bagaratik di hati, ujar pian, aku handak ke masjid Mukminin, ya kah? Nah, kehendak pian itu lawan Tuhan tuh harus. Harus saja Tuhan lah menghendaki dan memperbuat kehendak pian tadi. Jadi apabila kehendak pian itu sesuai dengan kehendak Allah, lalu lah kehendak Allah tadi sesuai dengan kehendak kita, kehendak pian diperbuat oleh Allah dengan sifat kudratnya, makanya ada kita di sini. Jadi kita itu ikhtiar hanya memilih. Paham pian? Kan kita disuruh usaha ikhtiar. Paham pian lah? Nah, usaha itu geraknya, perbuatannya. Ulun sembahyang, sembahyang gawian tuh ngarannya usaha, gerakan, perbuatan. Ikhtiar tuh pilihan hati ulun. Nah, ulun sembahyangnya ada orang berdiri tapi kada sembahyang. Bujur? Bujur lah. Ada orang sembahyang, apa, berdiri tapi kada sembahyang, berdiri banar aja. Ada kita nih berdiri dan niat kita sembahyang. Nah, lalu di mana membedakan antara kita sembahyang lawan kada sembahyang? Yaitu di niat. Nah, itu ikhtiar kita. Jadi, Allahu Akbar. Bila ada di hati ketika Allahu Akbar, ku sembahyangkan salat maghrib. kau sembahyangkan sholat isya. Itulah ikhtiar kita di hati. Kemudian usaha perbuatan itu bukan kita yang melakukan, bukan kita yang memperbuat dengan sendirinya, tapi diperbuat oleh Allah. Nah, jadi sebenarnya yang ada pada kita itu lah ikhtiar memilih untuk memperbuat. Kemudian usaha itu diperbuat, dilakukan oleh Allah. Ini maaf sedikit masuk, Kak. Supaya apa yo? Supaya timbul ikhlas di hati kita. Jangan kita merasa kita yang berbuat. Jangan merasa kita yang bagawi. Jangan merasa kita yang beramal, jangan. Kenapa? Karena amal kita, perbuatan kita itu diperbuat oleh zat Allah yang bersifat kudrat. Kudrat itu menta'aluki kepada diri kita, lah, dan perbuatan ini jua dita'aluki oleh iradatnya Allah. Jadi kita ada punya geretek, geretek kita ini diadakan oleh Allah di dalam hati. Nah, sebelum ada geretek, itu kehendak Allah sudah ada menentukan bahwa kita akan sholat. Jadi sebenarnya hakikatnya kita ini bujur-bujur la haula wala quwata. Ini baru bertauhid namanya. Lah, nah, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, mudahan Tuhan memberi taufik hidayah. Lah, ulun kada kawa memahamakan ini kecuali Allah memberi taufik hidayah lawan kita seberataan. Ya kah? Nah, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, lah. Jadi lawan Tuhan arti jais itu artinya Tuhan itu bisa berbuat, bisa jua kada. Kadada kewajiban lawan Tuhan, ataupun Tuhan tuh pasti memperbuat, kadada itu. Atau Tuhan pasti tidak memperbuat, kadada jua. Nang ada itu jais. Oleh karena itu jais itu sifatnya af'al. Adapun sifat apa? Wujud, qidam, baqa, sampai mutakallimun itu sifat zat. Ada kena pembagiannya itu lah. Mudahan paham dulu lah itu ja tah. Jadi 20 sifat itu sifatnya zat yang berdiri kepada zat. Adapun sifat harusnya adalah sifatnya af'al. Harus saja Tuhan memperbuat, harus saja kada. Nah, itu lawan Tuhan. Adapun sifat harus lawan kita, ini lawan kita nih. Ya kah, lawan kitanya kita kawin. Paham? Kita kawin. Nah, harus saja kita kawin ini mempunyai anak. Harus saja kada, ya kah? Nah, itu tuh kita kada kawa memastikan kita nih pasti punya anak. Walaupun tatawa bulu hulu pian. Ya kah? Iih, nah, jamu lima bungkus dah supaya jadi anak, kada kawa. Ya kah? Nah, atau pulang di segi kitanya, manya apa jar nang bini. Kita lah besok saruanan. Wadah siapa? Julak anu. Sidin ada menelponi aku atau sidin ada bekiau itu lewat si anu. Oh iya kah, jar nang bini. Ayu ja besok. Kawalah kita memastikan lah. Bagi kita tuh harus saja, harus saja terjadi isuk saruan, harus saja kah? Kada kawa jua kita memastikan. Oleh karena itu, ujar Tuhan, apabila engkau melakukan sesuatu, hendak melakukan sesuatu, katakanlah insya Allah. Iya kah? Nah, pian membawa tantaran unjun, membawa umpannya, ya kah? Maunjunnya kepala 10. Jalan, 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 ujar nang bini sebelum tulak, "Handak ke mana ikam abahnya?" "Handak maunjun." "Makan dulu nah." "Kada usah. Makan ja ikam." "Oh, bah kayapa? Aku kena pukul 9 bulik ai. Ha, ikam bamasak, mun ada iwak makannya bedahulu. Kena aku iwak nang bulih unjunan tu nyaman sigar," ujar. Paham? Ha? Nah, jalan sidin kapal 10 cari palawa. Tahu pian palawa lah? Amun kada paunjunan kada tahu. Ulun ni dipadahakan jua. Nah, ada palawanya. Lalu ditimbai. Apa ngarannya tah? Hah? Lain umpan. Nah, bom. Nah, tahu sidin. Apa tadi? Bom. Ya. Nah, ditimbai, plak, ditimbai. Wah, timbulan apanya? Sepat siam. Iya, sepat siam timbulan. Nah, lah, iya kah? Nah, pastikah pian itu mematuk? Hah? Pasti jua kah kada mematuk? Kada jua, mbah pang. Boleh jadi mematuk, boleh jadi, nah inilah harus. Hah? Inilah harus. Jadi harus bulihi, harus saja kada. Nah, di sinilah kita bertawakal kepada Allah. Jangan bertawakal lawan unjun. Jangan bertawakal lawan umpan. Jangan bertawakal lawan palawa. Ya kalo? Atau misalnya nih nah, hari jar pina rintik-rintik nih, pasti dah anu mematok kan, betawakal ka rintik-rintik nih tuh. Ya kalo? Tasalah jua, luput jua. Hah? Nah, jadi tawakal kepada Allah. Lapas ai unjun di anu nih, di apa? Di pelawa tadi. Tak kena. Plok diangkit. Kayanya walut. Walut. Tahu kah pian walut? Maka berikit banar sampai ke dalam kawatnya. Mau kada mau harus ditatak. Mun kada walut yang ditatak, maka kada besangu apa? Kada besangu lading. Pas pagat kawatnya sebilahannya. Apa habar? Bulik kada? Hah? Bulik kada? Bapagat. Hah? Sekali bulik, oh abahnya, mana sapat siamnya kuminyangnya? Hah? Walut bangsat ai. Nah, walut bangsat ai. Iya kah? Han, makanya hidup itu fatawakal alallah wa alallahi apa? Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Kepada Allah sajalah. Nah, wa alallahi ujar urang ahli nahu ini litakhsis. Kepada Allah sajalah. Ha, fatawakkalu in kuntum mu'minin. Kamu itu berserah jika kamu itu orang baiman. Nah, jadi ayu ja, ya kah? Sudah tuha ni manyai jar, kadada harapan lagi pang kita beranakan. Nah, tu putus asa ngarannya. Ya kah? Oh. Ha, putus asa ngarannya. Gamati ja. Mbah malam Jumahat mandian. Urang mandi wajib tu diampuni dosa. Ya kah? Baca hadisnya, urang mandi junub tu diampuni dosa. Apalagi malam Jumahat, sama pahalanya membunuh. Nah, Yahudi, 50 ikung Yahudi mati. Sekali, dua kali, 100 Yahudi mati, mun tiga kali, kada Yahudi lagi nang mati. Kainya. Masya Allah. Maaf ulun. Ya, guru. Guru ini masih kuat bunuh Yahudi. Nah, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah lah. Jadi lawan kita, sekali lagi ulun ulangi, bahwa Allah Ta'ala itu sidin mengetahui. Baik zat sidin, sidin ketahui, sifat-sifat sidin, sidin ketahui, kemudian yang mustahil sidin tahu jua. Napa tahunya? Bukan mustahil itu ada, kada, tapi sidin tahu bahwa mustahil itu tiada. Nah, tahunya tuh bahwa mustahil itu tiada. Makanya sidin kadada mendengar lawan mustahil, karena nang mustahil itu kadada. Sidin kada melihat lawan mustahil itu ada, karena nang mustahil itu kadada. Paham pian lah? Jadi Tuhan tuh kadada melihat anak bisi anak. Kenapa? Nah, karena memang nang mustahil itu kadada lawan sidin. Sidin kadada mendengar bahwa sidin tuh punya cucu atau anak atau bini atau mama, kadada. Kenapa? Karena mustahil itu kadada jua. Ya kah? Nah, mudahan paham aja tuh lah. Dan nang jais itu pun sidin tahu jua. Artinya sidin tahu, sidin punya, memperbuat itu bebas. Bisa sidin memperbuat, bisa jua kada, kadada paksaan. Nah, oleh karena itu ujar orang-orang ahli sufi, di sinilah kita takutan lawan Tuhan. Tuhan itu kadada wajibnya memasukkan kita ke dalam surga. Tuhan itu kadada wajibnya memasukkan kita ke dalam surga, dan kadada wajibnya memasukkan orang kafir ke dalam neraka, kada wajib sidin. Harus saja, karena itu sifat perbuatan. Cuma syukurnya kita, Allah punya janji. Ya kah? Allah punya janji. Apa ujar Tuhan? Orang-orang yang beriman, beramal soleh, dimasukakan ke dalam surga. Nah, janji ini yang kita pegangi. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah kada pernah menyalahi janjinya. Nah, artinya menyapa, mengharapkan lah bepingkut kuat kepada Allah atau janjinya Allah. Bukan bepingkut dengan amal. Sebab amal bukan Tuhan, kebaikan bukan Tuhan. Iya kah? Nah, kalau kita beingkut lawan amal, sama kita tadi beingkut lawan iwak, lawan iwak, lawan apa tadi? Unjun, bepingkut lawan umpan. Ya kalau bepingkut lawan pelawa. Ya kalau itu sama itu. Nah, ya kan? Lain kalau orang bepingkut lawan Tuhan, ya Allah, ulun nih hendak menuntut, apa, ulun hendak becari, bausaha maunjun iwak. Ulun sadar nang memberi rezeki itu pian, nang kada memberi rezeki itu pian jua. Jadi ulun serahkan lawan pian, ulun cuman mengharap aja, berdoa lawan pian nih. Mudahan pian kabulakan kehendak ulun nang bulihi, mun maunjunnya tu pian kabulakan ya sudah. Kan kita nih hendak maunjun dikabulakan Tuhan, datang ke sana kita. Paham lah? Tuh hebatnya Allah. Kita nih hendak maunjun dikabulakan kehendak kita sampai ke sana. Tapi bulihi wan kadanya kita kada tahu. Ya, lah, lalu misalnya kada bulihi, lah, redha dan syukur kita kepada Allah karena Allah memberi kita rezeki. Bila kada bulihi pang karena kana walut, pagat pulang. Apanya? Ha, pagat nelonnya, kawatnya terbuat di situ, ya kah? Ridho dan sabar, pahala pulang kita dapat. Nya bila kada ke situ kita bapegangnya, bila bapingkut ke apa tadi? Ka kawat, ka umpan, ka unjun, ka pelawa, bila kana walut bamamai. Bangsat banar, kenapa nyawa walut nang mamatuk? Ha? Seharusnya apa? Apa? Siam. Ya kah? Kenapa? Nah, bamamai kita, lalu kada ridho, lalu kada sabar. Ya kah? Nah, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah lah. Nah, lalu tauhid kita rusak. Seakan-akan makhluk ni memberi bekas. Padahal nang memberi bekas tu zat Allah nang bersifat kudrat, nang bersifat iradat. Tuhan menghendaki kita kada bulihi iwak. Tuhan kada menghendaki lah, dan kada, apa ngarannya, kada menghendaki dan kada menampakakan kita tu bulihi iwak, iya bulihi walut tu pang sudah. Itu kehendak Tuhan dan itu perbuatan Tuhan. Seharusnya apa ngarannya, ridho dan sabar. Ni mun kita pahami, insya Allah hidup ni nyaman banar. Lapang tarus, kada bemasalah tu nah. Nang ngalih ni pian bemasalah tu karena kada paham. Ya kalo, kada paham, kada mengerti. Ya tu walutnya dimamai, salah apa aku jar walut, memang makananku undang. Paham kah? Makanan walut tu undang, malah makanan iwak tu undang jua, sama jar walut. Nih, nang ngaran ada di muka unda tu makan ai, salah apa unda? Dimamai walut salah. Bulik ka rumah bamamai lawan bini, bamasalah pulang. Iih, iya kah? Nah. Mana umanya jar iwaknya, jar ikam jua habisakan. Jar ikam jua makan, tadi ku makan ai. Nah, jar nang bini, jar nang laki. Kada baotak ikam ni ngarannya. Ai, jar ikam jua, jar ikam ka maunjun, kena bisa ibu aku beli iwak nang hanyar, ya kah? Nang sigar. Aku kada tahu jua pada ikam tu bulih, kada bulihi maunjun. Nah, bamamai lawan bini, bakalahian tak? Iyalah, bamasalah. Kenapa? Kadada sifat ridho dan sabar, kadada sifat ridho dan syukur di awak. Jadi nang harus ditanamkan di diri kita ni, di diri kita ni nang wajib ada tu ridho. Ridho, suka terus, senang terus. Dapat nikmat Allah, alhamdulillah. Dapat ujian Allah nang kada menyamankan, sabar. Memang panas jua pang, ada jua, cuma kada sampai lah. Nah, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, mudahan kita diberi mengerti lah. Oleh karena itu, kita disuruh oleh guru-guru kita banyaki istighfar, banyaki salawat. Ini pendingin. Nah, banyaki istighfar, banyaki salawat lah. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Kemudian, bahwa sifat yang 20 pada hak Allah Ta'ala itu, nang wujud, kidam, baqa, mukhalafatuh lil hawadis, seterusnya sampai mutakallimun, itu terbagi kepada empat bahagian. Ya kah? Lah, jadi 20 sifat itu terbagi kepada empat bahagian. Yang enam tadi itu ta'alluq, bata'alluq, sifat-sifat Allah nang enam itu bata'alluq. Lah, ada ini pulang bahwa 20 sifat itu terbagi kepada empat bahagian. Nah, lah. Urang bahari dia sambil maayun anak, sambil anu benyanyi, tapi nyanyiannya tauhid. La ilaha, apa tuh, kaya apa lagunya tuh, tuh bisa nah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ada sambungannya tapi ya. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani ma'nawiyah, ma fi qalbi illallah. Nah, urang bahari kaya itu, ujar. Wahini kada, maayun cucu. Cing, cing. Yuk, guring, guring. Ada kucing. Nah, kucingnya kadada. Cucu nang diayunin tuh dilajari, didustai sudah. Itu dia teka kerisut. Anu, cucu, ya Allah. Cucu mendengar, kew, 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 jar. Han, cucu didustai. Padahal urangnya bakal apa kada. Han, jadi, ya Allah, teka kerisut cucu mendengar nang nini kaya itu tuh, nah, jadi cucu, ya Allah, lah kada tahunya. Nya tahu mendengar nang, "Ayo, ayo, ayo, ada kucing." Kan jadi nang tuha nih badusta, nang halus dustai. Urang bahari, ya Allah lah, dalam ayunan ditanamakan sudah, ya lah. Jadi 20 sifat itu terbahagi kepada empat bahagian. Pertama, sifat nafsiyah. Sifat nafsiyah ini adalah satu sifat, yaitu sifat wujud. Apa arti sifat nafsiyah? Arti sifat nafsiyah yaitu hal yang wajib bagi zat. Selama zat bersifat wujud, tiada dikarenakan dengan suatu karena. Nah, jadi maaflah, ini contoh aja pang. Ini contoh aja, bukan menyamakan wujud Tuhan lawan wujud makhluk nih kada. Ini gelasnya ada kadada? Hah? Ini gelasnya ada kadada? Nah, ada nih ngarannya wujud. Yalah. Hah? Ini ada kan? Nah, ngarannya wujud. Nah, karena gelas ini ada, disebut hal keadaannya ada. Ya kah? Jadi, gelas ini ada disebut hal keadaannya ada. Hal. Paham pian lah? Hal. Jadi, gelas ini ada disebut hal keadaannya ada. Tapi kalau gelas ini tiada, apa disebut? Hal keadaannya tiada. Kaya apa yo, kalau pian memahami itulah. Jadi, sifat wujud itu maksudnya sifat nafsiyah, nya kada ada kena ma'ani. Ma'ani itu sifat yang berdiri kepada zat. Bukan hal, tapi sifat yang berdiri kepada zat. Contoh, ini ma'ani contohnya. Kita mendengar, ini lawan kita aja dulu. Kita mendengar. Jadi diri kita, tubuh kita mendengar. Jadi ada zat tubuh kita, ada pendengaran kita. Bujur? Ya kah? Nah, zat itu tubuh kita, ada sifatnya mendengar. Ya lah? Nah, si sifat ini berdiri kepada zat, kepada diri kita. Amunnya apa ngarannya, si pendengaran ini kada akan ada wujudnya pendengaran itu kalau kada ada diri kita. Karena apa? Karena sifat itu lain daripada zat. Zat itu lain daripada sifat. Cuman si sifat ini berdiri kepada zat, kada kawa pisahnya. Hah? Tapi zat ini bisa aja kada ada sifat itu. Misalnya contoh, Pernahkah pian melihat seseorang talinganya ada tapi pendengarannya kadada? Ha? Kada dulu, ulun betakun dulu nah. Ha? Bisa kada? Pernah lah ketemu lah. Orang tuh ada dirinya tapi kadada pendengaran. Lalu kita sebutkan tuli kan? Ya kalo. Nah, berarti sifat pendengarannya kadada, zatnya ada. Iyalah. Jadi si pendengaran itu nya kadada. Kenapa? Ya kadada pang. Nah, kalau nya ada berarti pendengaran itu berdiri kepada zat. Nah, zat ini walaupun kadada sifatnya ada aja. Tapi si sifat kada kawa berdiri sendiri kalau kadada zat. Itu tuh ma'ani. Ini ngalih di apa, dipahamakan kecuali Tuhan memberi paham, ulun kada kawa jua. Cuma madahakan banar ai. Nah, kalau nang sifat wujud ini lah, itu hal. Hal itu sebenarnya dinampakakan kada kawa, dihilangkan kada kawa. Karena tergantung zatnya. Kan selama zat ini ada, maka disebut hal keadaannya ada. Bila zat ini kadada, disebut hal keadaannya tiada. Nah, itu hal. Jadi hal itu dinampakakan kada kawa, ditiadakan kada kawa. Lah, nah cuma bedanya kita wujud jua lah. Paham lah? Kita wujud jua lah. Ini wujud jua, berarti ini wujud, arti wujud ada. Ya kah? Nah, wujud Allah itu kadada bepermulaan. Kadada awalnya. Oleh karena itu, wujud sifat wujud Allah ini tiada dikaranakan oleh suatu karana. Karena zat Allah tuh kada diulah. Ada kita ini ada jua, cuma dikaranakan adanya. Dikaranakan apa? Dikaranakan diulah. Ini masjid ini wujud jua, cuma dikaranakan. Dikaranakan apa wujudnya? Dikaranakan diadakan. Demikianlah langit, bumi, dan sebagainya ada wujudnya, tapi diadakan. Beda lawan Allah. Allah tuh ada, cuma adanya sidin tiada dikaranakan. Itulah yang disebut dengan apa, qadim atau qidam kena sifat berikutnya. Ya kah? Nah, itu mudahan paham aja dulu. Nang bagi kita ini lah, bagi kita nih, berarti hanya Allah nang ada. Nah, hanya Allah nang ada sebelum Tuhan maulah, berarti sesuatu adalah. Nang Allah aja nang ada, berarti saat itu hanya Allah nang ada, nang lain adalah. Ha, kada ada wujudnya. Ya kah? Nah, setelah Tuhan mengadakan langit, bumi, dan sebagainya, baru ada. Ini supaya mudahan paham aja nah. Mana cak ya? Ini setelah ini misalnya zat Allah dengan segala sifatnya. Ini maha suci lah, maha suci lah. Ini memudahkan, mudahan paham otak kita, paham akal kita, dan Tuhan memberi taufik hidayah lawan kita berataan. Ini zat Allah aja nang ada dengan segala sifatnya, paham? Nih, nih, lah. Nah, lalu ini diulah sidin. Langit, bumi, segala macam, ini macam-macam di sini nah. Ya lah. Nah, lah, ini Allah dengan segala sifatnya, lalu ini perbuatannya. Berarti nang ada tuh siapa? Nah, ayo, bujur-bujur. Ini keyakinan nih. Berarti nang ada tuh siapa? Allah. Nah, Allah, langit, perbuatan siapa? Manusia, bumi, matahari, udara, apapun af'al Allah, perbuatan Allah, hakikatnya nang ada siapa? Titik. Iya kah? Nah, jadi kita kalau melihat diri kita af'al Allah, melihat langit af'al Allah, melihat bumi af'al Allah, melihat matahari af'al Allah, melihat binatang apapun af'al Allah. Sebab nang ada hanya satu. Huwallahul khaliqu kulli syai. Hah? Lalu ujar orang bahari, la wujuda illallah. Yang wujud itu hanya satu, yaitu Allah. Nah, tapi kita ini mau kada bahwa kita ini tunduk patuh hanya inggan memandang af'al Allah? Maksudnya itu ada punya pendengaran, penglihatan, itu pun perbuatan Allah jua. Kita punya gerak diam dan diam, itu pun perbuatan Allah jua. Kita punya ilmu misalnya lah, kita punya rasa dan sebagainya, itu pun af'al Allah jua. Kadada perbuatan kita tuh kadada. Semua af'al Allah. Nah, lalu insya Allah kawa kita mengatakan la wujuda illallah. Yang ada hanya Allah. Dah deh paham lah. Nah, lalu misalnya kita hendak baamal. Baamal. Apakah amal tu barang aja? Salawat kah? Bajikir kah? Istighfar kah? Baca Quran kah? Basodakoh kah? Hadang dulu. Sebelum bajikir, sebelum beramal, sebelum segala macam yang diperbuat, hadirakan dulu di hati. Istihdor ngarannya. Istihdor, menghadirakan ni nah, perbuatan nang digawi ni nah, bukan dari aku. Nang maadakan niat di diriku ni bukan aku, tapi Allah. Lalu manggawi itu pun perbuatan Allah. Karena diriku ni af'al Allah jua. Jadi af'al nang ada pada diri kita tu af'al Allah. Ni maaf kita belajar tauhid lah. Belajar tauhid. Jadi diri kita af'al Allah, gerak dan diam kita, nang ada perbuatan di diri kita pun af'al Allah. Nah, kalau sudah yakin ini dari Allah, nang menyuruh berbuat siapa? Allah jua. Iya kah? Hah? Iya kalo? Nah, nang menyuruh memperbuat Allah jua, nang memperbuatakan Allah jua. Bismillah, teng gawi. Nah, di situlah nampak bismillah dengan nama zat Allah, Ar-Rahman Ar-Rahim, nang bersifat kasih sayang. Jadi ketika kita Allahu Akbar, nampak kisahnya, kisah apa? Kisah kasih sayang Allah. Bukan kisah diri kita. Kita ini seumuran kadada punya kisah. Nah, kita ini seumuran kadada punya kisah. Oleh karena itu, jangan abujuran eh. Hah? Abujuran. Kita sebujurannya kadada punya kisah. Oleh karena itu jangan, nah, berarti bila bakisah-kisah apa, Bar? Nah, kebanyakan kisah di sini. Ini orang bahari borean. Tapi itulah di sinilah, di dada lah, di lah. Oi, kalau kan ngalih banar pian nih. Kena mbah bulik ke rumah, eh banyak, jangan bekisah, kita kada bisa kisah. Macam am. Wih, jangan nih di sini. Tuh mamanya tuh nah, bulik kena ke rumah. Tengah aja sidin menyiang iwak atau apa maliak lo, tengah ada aja. Nasinya kah hangit? Yo. Nyanga nasi nih hangit atau menggoreng nasi hangit. Menjarang mie. Apa bahasanya nang kakaringan banyu tuh apa? Ha? Banyunya hangit lah. Nah, nya kada banyu lagi kejadian sidin asik merotet melihat TV kah, melihat HP kah, apakah habis kada ingat lagi di jarangan mie tadi. Nah, apa ngarannya? Hangur jar. Hangur kah hangus kah? Kurang lebih lah. Ya kada? Nah, anu abahnya, hangit abahnya. Eh, sudah. Jar kita, bahati kita, itu pang sudah. Nang satu nang maadakan, kawalah kita kaya itu ya. Itu pang sudah. Sebab makhluk ni kadada kisah. Cuma ini jangan dibungkas. Oh, banyak. Tenang ja ikam. Itu lain kisah, lain kisah ikam. Itu macam ini. Nah, jadi, oh, banyak. Nah, berarti banyak eh lah. Nah, ini terjadi kalau inggih, jangan ulun tampun. Kada apa-apa, banyak. Jangan lagi kena lah kaya itulah. Bila menjarang mie, itu bujur-bujur diperhatikan, jangan HP aja. WA aja nang di WA urang, aku kada WA. Nang laki lah. Ya, nah, banyak bamasak lah bujur-bujur lah, menggoreng bujur-bujur lah. Nah, jadi dinasihati, di sinilah fungsi syariat. Nah, di sinilah syariat jalan. Ya kalau jangan hakikat terus, camuh am jadinya. Nah, lah. Sampai kalau sudah lah. Jadi minta ampun, minta ridho, minta halal. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi paham, memberi mengerti. Mudah-mudahan kita diberikan makrifat yang sempurna, mati dalam keadaan husnul khotimah. Ala hadina ila hadratin Nabi wa ali Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد كل ذرة ألف مرة. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واعف عنا يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا، زدنا علما. اللهم ارزقنا وولدنا وذرية المسلمين فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين، وأغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية بجاه سيدنا محمد خير البرية. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.